Vim kuv tsis txawj ntse, koj thiaj li tsis yuav. Kuv lub npe hu ua Ntxhi, kuv yog ib tug nkauj Hmoob nyob rau Nyab Laj teb. Kuv tau muaj ib txoj kev hlub uas tu siab kawg nkaus nyob rau hauv kuv lub neej. Txij li thaum niam thiab txiv yug los uas loj hlob los, kuv tau muaj ib txoj kev hlub nrog ib tug tub hluas lub npe hu ua Pov no. Txoj hmoo tsis muaj, kuv yug los nyob rau hauv yim neeg txom nyem. Kuv loj hlob zuj zus tuaj, kuv tsis tau nrog luag tej mus kawm ntaub kawm ntawv. Kuv tsis muaj kev txawj ntse, kuv tsuas yog nrog kuv niam thiab kuv txiv niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, nyob rau lub luag qoob luag loo ib xyoos dhau ib xyoos xwb. Thaum kuv loj hlob zuj zus tuaj, kuv thiaj tau los paub thiab tau los hlub nrog ib tug tub hluas lub npe hu ua Pov no. Kuv yog ib tug ntxhais ua teb, ho Pov yog ib tug tub kawm. Pov thiab kuv wb tau sib ntsib nyob rau xyoo 2011. Xyoo ntawd Pov tab tom kawm ntawv nyob rau phoob cuaj. Pov lawv lub zos kuj nyob ib nyuag qhov, kuj tsis tshua deb ntawm peb lub zos thiab. Muaj ib zaug Pov thiab Pov cov phooj ywg lawv txawm sib yaum tuaj tham hluas nkauj tim peb lub zos. Pov thiaj li tuaj nrog kuv nyob tham pem ua si. Pov wb txawm tham tham pem ib nyuag chim ntev loo, yog li Pov txawm thov tau kuv tus xov tooj. Nyob rau xyoo ntawd wb ob leeg los kuj tseem yau thiab, tsis tau tiav hluas nkauj hluas nraug pes tsawg. Nws rov qab los mus tsev lawm. Tej hnub uas Pov khoom, nws kuj xov tooj tuaj nrog kuv tham thiab ua si. Nyob rau lub xyoo ntawd wb los tseem yau thiab, wb tsuas ua nkauj ua nraug thiab tham lus lom zem ua si xwb. Tab sis los txog rau xyoo 2012, Pov kawm ntawv nyob rau mos xya. Pov tuaj nrog kuv nyob ua li cas Pov rov qab mus tsev lawm. Ua cas Pov txawm cia li hu xov tooj heev heev tuaj rau kuv, thiab nws hais lus zoo zoo rau kuv kawg li, tsis zoo li ob xyoo tas los uas wb tseem yau lawm. Nyob li ntawm kuv tus kheej kuv tsuas xav hais tias, ab, ua cas Pov yuav hu heev ua luaj li rau kuv lawm, ntshe yog nws nyiam kuv lawm los cas. Wb tseem pheej tham xov tooj ib hnub dhau zuj zus los, zoo yam li kuv cia li pib hlub pib swm Pov zuj zus lawm. Muaj txoj kev hlub kev nco Pov ntau zuj zus tuaj. Hnub twg kuv tsis tau hnov Pov lub suab txawm ua rau kuv lub siab ntxhov hnyo, tsis qab siab mus ua dab tsi li. Wb txoj kev nkauj nraug kev sib paub dhau los ua ib txoj kev hlub, thiab suav hnub suav hmo zoo zuj zus tuaj lawm xwb. Thaum no kuv kuj tau txhua xeeb txog wb txoj kev hlub, vim kuv yeej paub zoo tias kuv yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb. Kuv tsis muaj hom phiaj, tsis muaj kev npau suav. Kuv paub tias kuv loj zuj zus tuaj lawm, yog muaj tus hlub tau kuv, kuv yuav tau mus npaj kuv lub neej. Ho nyob li ntawm Pov ces Pov yog ib tug tub kawm, ntshe Pov tseem tshuav txoj kev npau suav deb. Wb txoj kev hlub ntshe yuav muaj hnub kuv los kua muag xwb. Kuv thiaj tau hais Pov tias, Pov, koj thiab kuv wb tsis sib phim. Kuv yog ntxhais ua teb, koj yog tub kawm. Koj muaj kev npau suav deb deb koj tseem yuav mus, ho kuv ces nyob ib xyoos xam ib xyoos xwb. Xyov kuv yuav mus ua kuv lub neej hnub twg los kuv yeej tsis paub li. Tsam muaj ib hnub kuv hlub hlub koj es koj ho tsis yuav kuv, hnub ntawd ntshe yuav tu tu kuv siab. Cia wb txhob sib tham lawm, es cia wb tso tseg nawb mog. Kuv hais li ntawd rau Pov, Pov txawm hais rau kuv hais tias, Ntxhi, kuv tso tsis tau koj tseg lawm, vim rau qhov hais tias kuv twb hlub koj lawm. Qhov uas kuv hu xov tooj rau koj txhua txhua hnub ntawd twb yog vim kuv xav hnov koj lub suab tag li xwb. Hnub twg kuv tsis tau nrog koj tham, kuv yeej tsis qab siab mus kawm ntawv. Koj puas paub suav txij li hnub kuv rov qab tau tuaj pom koj tag los, Xyoo no koj tseem zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj xyoo tas los no lawm thiab. Kuv los ncaim koj los lawm xwb, kuv lub siab dai dhuam rau koj xwb. Kuv yeej muab koj khaws cia rau hauv kuv nruab siab, es kuv yeej nyiam koj tiag tiag li os Ntxhi. Txawm koj tsis kawm ntawv los yeej tsis ua li cas, tshuav koj thiab kuv wb sib hlub thiab sib nkag siab xwb, kuv yeej zoo siab lawm os Ntxhi. Koj tsis txhob nyuaj siab li nawb. Thaum kuv hnov Pov hais li ntawd rau kuv, txawm ua rau kuv muaj txoj kev cia siab loj dua qub tuaj. Wb txoj kev hlub suav hnub suav hmo loj zuj zus tuaj lawm xwb. Wb ua nkauj ua nraug los tau ib lub xyoos tom qab, wb ob leeg tau sib sib hlub kawg li. Los txog rau xyoo 2014, Pov ho yuav tau mus kawm ntawv nyob rau txawv teb chaws. Thaum Pov yuav mus kawm ntawv tiag tiag, Pov rov qab tau tuaj ntsib kuv dua. Tsaus ntuj hmo ntawd, Pov tuaj nyob nraum peb qab tsib taug, Pov txawm hu kuv tias, Ntxhi, tuaj nraum no kuv hais koj. Kuv txawm tawm mus nraum zoov, kuv hais Pov tias, Hais dab tsi os Pov? Pov txawm muab kuv puag kiag rau Pov lub xub ntiag, thiab Pov hais rau kuv tias, Kuv yuav tau ncaim koj mus nawb Ntxhi. Kuv yuav tau ncaim koj mus deb deb nyob rau ib sab ntuj lawm. Koj nyob no ces ua lub siab ntev tos kuv nawb mog Ntxhi. Vim yog txoj kev kawm kuv thiaj tau ncaim koj mus deb deb, los tsuas yog kuv lub cev xwb, kuv lub siab lub ntsws tseem nrog koj nyob. Kuv mus tsis ntev kuv yuav rov qab tuaj cuag koj dua. Koj yog thawj tug hluas nkauj uas tau nyob hauv kuv lub xub ntiag thiab tau kuv txoj kev hlub xwb os Ntxhi. Thaum kuv hnov Pov hais li ntawd rau kuv, txawm ua rau kuv lub siab mob khis rhe, thiab ua rau kuv haj yam nco Pov tshaj qhov qub tuaj. Pov wb tej lus zoo muaj ntau tsav ntau yam tham yeej tsis paub xaus, tham yeej tsis paub tag. Ib pliag ntsis xwb lub sij hawm twb lig lig lawm, Pov thiaj li tau ncaim kuv rov qab los mus tsev, thiab tau ncaim kuv mus kawm ntawv deb deb mus rau txawv teb chaws lawm. Suav txij li hnub ntawd los Pov wb tsis tau sib ntsib, tsis tau sib pom li qub, ua rau wb ob leeg haj yam sib nco tshaj qhov qub tuaj. Pov yeej hu xov tooj los noog kuv moo nraim txhua hnub tias kuv ua dab tsi lawm. Pov nco kuv heev li. Txawm nws mus deb rau ib sab ntuj los, wb ob leeg txoj kev hlub tseem zoo li qub los tau ib lub xyoos. Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv niaj hnub mus pab niam pab txiv ua liaj ua teb, thiab nco ntsoov Pov ib leeg nkaus xwb. Kuv lub siab tseem ruaj khov thiab nco ntsoov Pov ib leeg xwb. Nco ntsoov tias ib hnub twg Pov yeej yuav tsum rov qab los hlub kuv, los nrog kuv nyob xwb. Tab sis vim yog Pov mus rau lub teb chaws vam meej, hluas nkauj muaj coob muaj ntau, tus zoo tshaj kuv los yeej tseem muaj coob. Pov thiaj li tau hloov siab mus muaj dua ib tug tshiab lawm. Pov thiaj li hloov zuj zus ntawm kuv mus lawm. Kuv tau pom Pov tso duab nrog hluas nkauj ntau ntau zaus kawg li. Tab sis Pov hais rau kuv tias ntawd yog lawv cov phooj ywg kawm ntawv ua ke xwb. Nyob rau Pov txoj kev hlub, Pov tseem muaj kuv ib leeg xwb. Ces kuv yeej ntseeg Pov tej lus txhua yam, vim kuv hlub Pov heev thiab kuv ntseeg tias Pov yeej hlub kuv ib leeg xwb thiab. Txawm kuv pom Pov tso duab nrog hluas nkauj ntau ntau zaus los kuv yeej tsis nco qab khib li. Kuv tsuas xav hais tias hauv Pov lub siab tsuas Pov tseem hlub kuv thiab tsuas muaj kuv ib leeg xwb. Kuv yuav tau ua siab loj txhua yam rau Pov. Kuv txawm nyob nyob muaj ib hnub Pov tus muam txawm tuaj ntawm kuv. Pov tus muam hais rau kuv tias, Ntxhi, Pov ncaim koj mus kawm ntawv deb deb rau ib qho lawm. Pov twb mus muaj dua ib tug hluas nkauj lawm. Nkawd ob leeg twb sib sib hlub kawg nkaus li lawm. Kuv qhia rau koj, yog hais tias koj ua tau ib siab no, Koj kav tsij ua ib siab nyob tsam lwm hnub koj ho mob mob siab os ntxhi. Thaum kuv hnov Pov tus muam hais li ntawd tag ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus li. Txawm li ntawd los kuv hlub Pov dhau hwv lawm, kuv yeej ua tsis tau li ntawd li. Pov txawm pib tsis hu xov tooj rau kuv zuj zus lawm, ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li tau hu xov tooj rau Pov, kuv thiaj tau nug Pov hais tias puas yog Pov muaj dua tus tshiab thov qhia kuv, los Pov yeej tsis kam qhia rau kuv li. Qhov Pov tsis qhia rau kuv vim Pov ntshai tsam kuv tu siab rau Pov. Ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus vim rau qhov Pov wb ib leeg nyob rau ib qho. Kuv xav hais tias yog Pov muaj dua tus tshiab xyov Pov puas yuav hlub kuv lawm. Nyob nyob muaj ib hnub Pov tus muam thiab kuv wb thiaj rov qab tau sib ntsib tau ua ke. Pov tus muam thiaj li tau muab Pov tus muam lub xov tooj uas Pov thiab Pov tus hluas nkauj nkawd daim duab nyob hauv los rau kuv saib. Thaum kuv muab txais nkaus coj los saib ua cas txawm pom Pov thiab Pov tus hluas nkauj nkawd cov duab sib sib hlub sib khawm sib puag pw rau ntawm tej txaj. Thaum kuv pom dheev li ntawd txawm ua rau kuv lub siab mob dua rhe, ua rau kuv lub zog ntaug nphaws, kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv rov qab muab Pov tus muam lub xov tooj rau Pov tus muam lawm, ces cia li ua rau kuv chim chim siab tas zog li. Suav txij li hnub kuv hnov Pov tus muam hais li ntawd rau kuv tag, cia li ua rau kuv tsis muaj ib lub zog yuav mus nrog luag tej khwv noj khwv haus, zoo nkaus li kuv lub neej nyob tsaus ntuj nti xwb. Kuv yim xav txog Pov muaj tus tshiab npaum twg los vim ua rau kuv yim nco Pov npaum li ntawd, kuv yeej tseg tsis tau txoj kev uas hlub thiab nco Pov ntawd. Sij hawm dhau los, los txog rau thaum uas Pov twb yuav mus yuav poj niam tiag tiag los Pov yeej tsis qhia rau kuv ib los li. Nyob nyob muaj ib hnub, Pov hu xov tooj tuaj rau kuv, Pov hais rau kuv hais tias, Ntxhi, ua cas koj twb tsis hlub kuv tiag? Cas koj yuav dag kuv ua luaj, thiab cas koj yuav tab kaum kuv lub sij hawm los ntev ua luaj li os Ntxhi? Thaum Pov hais li ntawd rau kuv, ua rau kuv xav tsis thoob li. Kuv thiaj nug Pov hais tias, Pov, koj hais dab tsi li koj rau kuv, ua rau kuv tsis nkag siab li os? Koj puas paub hais tias thaum koj mus kawm deb deb lawm, kuv nco koj thiab kuv hlub koj npaum li cas, es kuv ua yam twg tsis haum koj siab thiab ua rau koj tu siab lawm? Thov koj qhia rau kuv es kuv mam li pauv os Pov. Pov hais rau kuv tias, Ntxhi, koj txhob tab kaum kuv lub sij hawm ntxiv lawm nawb. Pov cia li muab Pov lub xov tooj tua kiag lawm. Mob kuv lub siab heev li, kuv rov qab hu kiag rau nws. Kuv txawm hu heev npaum li cas los Pov yeej tsis teb thiab tsis txais kuv li lawm. Thaum no kuv xav zoj tias ib sim nkauj nraug tsuas los xaus li no lawm xwb, cas yuav mob kuv lub siab ua luaj li no. Kuv muab xav txog wb txoj kev hlub thaum wb nyuam qhuav sib ntsib thiab wb nyuam qhuav sib pom los txog rau hnub no, cas kuv yuav khuv xim kuv lub sij hawm thiab kuv txoj kev hlub uas kuv tau muab rau Pov. Los txog rau lub sij hawm uas Pov twb yuav mus yuav poj niam tiag tiag, tsaus ntuj hmo ntawd Pov kuj rov qab tuaj saib kuv. Thaum kuv pom dheev Pov tuaj saib kuv no mob kuv lub siab chim siab, tu siab ua ke sib xyaw pes daws, ua rau kuv tsis pom qab hais lo twg rau Pov. Kuv tu tu siab rov qab rau kuv tus kheej hais tias ntshe vim yog kuv tsis yog ntxhais kawm ntaub kawm ntawv, Pov thiaj li tsis xav hlub kuv. Kuv xav tej no twj ywm rau hauv kuv lub siab, ua rau kuv tej kua muag poob dawb vog. Pov txawm muab kuv rub rhe coj los puag ruaj ruaj rau hauv Pov lub xub ntiag. Tab sis kuv chim chim siab, kuv txawm tsis pub nws puag kuv. Pov hais rau kuv tias, Ntxhi, nyob twj ywm cia kuv puag koj li no kom ntev ntev. cia kuv yuav nco koj ua luaj li os ntxiv. Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv haj yam nco Pov tshaj plaws li, thiab kuv tseg tsis tau Pov hlo li. Txawm Pov yuav ua rau kuv lub siab no mob npaum li twg los haj yam ua rau kuv hlub Pov ntau tshaj qub tuaj lawm xwb. Kuv yeej xav tsis txog tias zaum ntawd yuav yog zaum kawg rau Pov wb txoj kev hlub. Ntawm Pov wb txoj kev hlub, Pov yuav mus los Pov yeej tsis qhia dab tsi rau kuv li. Pov tsuas hais rau kuv hais tias, Ntxhi, kuv nco nco koj li os. Dhau hmo ntawd los ces Pov thiaj li mus yuav poj niam lawm. Thaum kuv hnov dheev hais tias Pov twb mus yuav poj niam los lawm, kuv txawm hnov kuv lub zog ntaug tag, ua rau kuv lub siab ntsws, thiab ua rau kuv tej me ntsuj plig qaug tag nrho li lawm. Kuv lam ua neej nyob zoo nkaus li kuv yeej tsis zoo dab tsi li lawm. Tseem ci kuv lub siab npaum li twg los kuv yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg thiab yuav hais rau leej twg paub li. Kuv tsuas yog quaj li quaj xwb. Suav txij li hnub ntawd los, kuv dhau los ua ib tug neeg tsis muaj kev cia siab. Ntau hnub dhau mus, kuv txoj kev mob siab no txawm yuav mob npaum li twg los, cas Pov yeej sawv nraim hauv kuv lub siab tsis ploj li. Kuv lam muab kuv txoj kev mob no khaws cia thiab uv cia rau hauv kuv lub siab xwb, los cas kuv ntsib kuv tej phooj ywg lawv tseem nug kuv tias, puas yog Pov yuav poj niam lawm? Cas zoo li Pov neb twb sib sib hlub ua cas neb ho tsis sib yuav? Ua rau kuv yeej tsis pom qab teb lo twg rau lawv li. Kuv tsuas lam dag rau lawv tias, Pov wb yog phooj ywg xwb os. Pov lawv ces yeej tsis nyiam cov ntxhais ua liaj ua teb li yus no li os. Lawv nyiam tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv xwb. Kuv lub ncauj lam teb li ntawd, tab sis kuv lub siab mob lwj tsum xwb. Kuv ces xav quaj nrov nrov, da ntawm tej av yam li tej me nyuam yaus xwb. Kuv tej phooj ywg lawv pom kuv ntsoos ntsoos, lawv yeej paub zoo tias kuv mob siab. Lawv tseem hais rau kuv tias puam chawj, txhob tu siab, ntshe yus txoj hmoo tsis txog ntxhi. Thaum kuv hnov kuv cov phooj ywg hais li ntawd rau kuv, ua rau kuv haj yam mob siab, tu siab tshaj qub tuaj lawm xwb. Txawm tias Pov mus yuav poj niam lawm los kuv yeej tseem ua tsis tau ib siab li. Kuv yeej tseem tos ntsoov tias puas muaj ib hnub Pov puas yuav rov qab tuaj ntsib kuv dua ib zaug ntxiv, los cas yeej tsis pom Pov rov qab tuaj dua ib zaug ntxiv li lawm. Sij hawm dhau zuj zus los mus nyob nyob, muaj ib hnub kuv tau ntsib Pov nkawd ib niam txiv ua ke, cas Pov tus poj niam twb muaj ib plab me nyuam lawm. Pov tus muam hais rau kuv tias, Ntxhi, koj tsis paub xwb os, thaum Pov mus kawm ntawv lawm, Pov thiab Pov tus hluas nkauj nkawd yeej nyob ua ke noj ua ke ib yam li niam txiv lawm, es nkawd thiaj li tau sib yuav lawm, es neb thiaj li tsis sib tau ntxhi. Ntxhi, koj kav tsij ua ib siab nawb mog, mus nrhiav dua ib tug los hlub koj, es koj tsis txhob nco Pov lawm ntxhi. Kuv tu siab tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej. Kuv xav zoj hais tias sim neej no cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj, kuv yuav tsis tau nrog luag tej mus kawm ntaub kawm ntawv li. Kheev lam kuv tau nrog Pov mus kawm ntawv ua ke mas, tus uas tau nrog Pov nyob ua ke ntawd ntshe twb yog kuv lawm. Ntshe Pov tus poj niam uas Pov niaj hnub hlub no ntshe twb yog kuv lawm. Cas kuv niam yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb, es Pov thiaj li hloov siab mus muaj dua lwm tus lawm. Vim yog kuv tsis txawj tsis ntse, cas yuav tu kuv siab ua luaj li no. Kuv xav tuag nthi seb Pov puas yuav paub txog, seb Pov puas tseem mob siab rau kuv. Sij hawm dhau los ntev zuj zus, kuv twb ua tau ib siab zuj zus lawm. Los txog rau xyoo 2015 no, peb rov qab noj peb caug dua. Kuv tej phooj ywg lawv niam ua zam Hmoob tuaj mus pov pob zom zaws, thiab tuaj yaum hais tias kom peb hnav khaub ncaws Hmoob peb mus tshav pob no. los kuv yeej tsis muaj siab li. Kuv yeej tsis muaj siab nrog luag noj peb caug, thiab kuv yeej tsis xav mus tom tshav pob li. Pov wb txoj kev sib hlub los tsim txom kuv lub siab lub ntsws lwj tag. Kuv paub ntsoov tias Pov twb muaj Pov ib tug tshiab lawm, tab sis kuv tseem khaws Pov cia rau hauv kuv lub siab tsis ploj. Tej thaum kuv nco nco Pov mas kuv tsuas tau mus nyob deb deb ntsia Pov lawm xwb. Kuv lub ncauj lam tias kuv twb ua tau ib siab lawm, tab sis kuv lub siab tseem nco Pov tshaj plaws li. Los kuv tsuas hais rau kuv tus kheej tias kom tsis txhob nco Pov lawm xwb. Pov twb muaj dua Pov ib tug zoo zoo lawm. Pov thiab kuv wb txoj kev hlub zoo tam ntuas li nkauj hnub thiab nraug hli, uas tsis muaj hnub yuav rov qab tau los sib ntsib ntxiv lawm. Pov wb txoj kev sib hlub thaum kawg tsis muaj tiag, dhau los ua ib theej ntshav qhuav thiab khov rau hauv kuv lub siab lub ntsws, thiab ua ib txoj kev mob thiab ib txoj kev tu siab rau kuv. Nco ntsoov tsis muaj hnub ploj hauv kuv lub siab. Kuv los ua ib lub neej tu tu siab los txog rau xyoo 2017 no, ces txawm nyob nyob muaj ib hnub ua li cas kuv lub xov tooj nrov nrov, kuv txawm los muab teb, kuv txawm hais tias leej twg os, ua li cas tsis teb kuv li. Kuv rov qab muab tua lawm, ua li cas ib pliag zoj rov qab hu tuaj. Kuv rov qab mus teb, kuv hais tias leej twg os, ua cas tsis hais lus rau kuv li os? Pov thiaj li teb kuv tias yog kuv xwb os. Tau ntev no lawm koj nyob li cas lawm os? Koj puas tseem nyob zoo os? Ces ua rau kuv mob siab tshaj plaws li. Kuv txawm teb Pov tias kuv tseem nyob zoo li qub os Pov. Koj muaj lus dab tsi koj hu tuaj rau kuv os? Pov teb rau kuv tias tsis muaj dab tsi os Ntxhi. Kuv los hu tuaj noog koj li no xwb os. Kuv tias los yog li ces tham li ntawd xwb os. Ces kuv txawm muab xov tooj tua lawm. Ces ua li cas txawm cia li rov qab hnov mob mob hauv kuv lub siab tuaj. Thaum kuv rov hnov Pov lub suab dua ib zaug ntxiv, ib pliag zoj Pov rov qab hu tuaj, kuv saib zoj ua cas yog Pov xwb. Kuv txawm tsis teb lawm. Nws hu kuv tsis teb los nws yeej hu kuv tas zaj tas zog li. Nws hu hu kuv ib pliag ntev zoo, kuv thiaj rov qab txais. Kuv hais rau Pov tias Pov, koj yuav hais dab tsi rau kuv os? Zoo nkaus li Pov xav xav nrog kuv tham tab sis nws kuj tsis pom qab yuav hais dab tsi rau kuv li thiab. Nws lam ua txuj nug ub nug no xwb. Ib pliag xwb ces nws txawm muab xov tooj tua lawm. Xuas txij li hnub ntawd los Pov txawm qab pib hu xov tooj tuaj rau kuv tas li tas li. Kuv thiaj li hais rau Pov tias, Pov, ua li cas koj twb yuav poj niam lawm es koj yuav hu kuv ua luaj li os? Thiab yog ua li cas koj ho tau kuv tus xov tooj os? Leej twg muab rau koj? Pov hais tias, Kuv yeej tau koj tus xov tooj los ntev ntev lawm, tsuas yog kuv tsis tau hu rau koj xwb. Kuv hais rau Pov hais tias, Koj txhob hu xov tooj tuaj rau kuv lawm os Pov. Koj twb muaj poj niam lawm, tsam koj tus poj niam paub ces neb muaj teeb meem. Pov hais rau kuv hais tias, Kuv tus poj niam twb tsis nyob nrog kuv lawm, kuv twb rov qab tuaj ua hauj lwm txawv teb chaws lawm os Ntxhi. Kuv thiaj tau hu rau koj. Ntxhi, kuv yeej paub hais tias kuv yuav poj niam lawm los mas, tiam sis twb yog kuv xav xav hnov koj lub suab es kuv thiaj li pheej hu rau koj xwb os. Hnub twg kuv tsis hnov koj lub suab es kuv twb tsis qab siab mus ua hauj lwm. Ntxhi, kuv yuav qhia rau koj hais tias kuv nco koj heev li os Ntxhi. Ntxhi, ntev npaum li no kuv ntsia koj thiab kuv saib koj, zoo nkaus li koj yeej ua tau ib siab lawm tiag tiag. Koj tsis nco kuv li lawm los? Koj yeej hnov qab tau txhua yam ntawm wb lawm puas yog? Ntxhi, hnub no kuv yuav qhia tag txhua yam rau koj. Qhov uas yav tag los koj thiab kuv wb tsis sib tau ntawd, txhua yam kev mob kev tu siab uas tau tshwm sim rau koj thiab kuv wb ob leeg vim kuv tib leeg nkaus xwb os Ntxhi. Ntxhi, kuv thov koj zam txim rau kuv thiab os. Hnub no kuv yuav qhia rau koj paub hais tias kuv lam tso koj lawm xwb, kuv tseem nco thiab hlub koj heev li os Ntxhi. Kuv lam mus nrog luag ua ib lub neej, kuv twb tsis muaj kev cia siab li. Pov tau hais ntau tsav ntau yam rau kuv, ua rau kuv haj yam mob siab tshaj qhov qub tuaj. Kuv thiaj li teb rau Pov hais tias, Pov, koj hais dab tsi li koj? Qhov koj ua no twb yog lawm ne. Ib tug neeg zoo li kuv no yeej tsis phim koj. Koj twb txiav txim siab yog lawm os Pov. Qhov koj tsis kam yuav kuv no vim kuv yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb. Tus neeg zoo li kuv no yeej tsis phim los ua koj tus poj niam li os Pov, thiab kuv yeej tsis tu siab rau koj li os Pov. Koj tus poj niam yog neeg txawj ntse, thiab nws thiaj li phim koj os Pov. Pov wb tau tham ntau tsav ntau yam, ua rau kuv rov qab nco nco Pov kawg li, thiab ua rau kuv tu tu siab rov qab rau kuv tus kheej. Kuv hais rau Pov hais tias, txij li hnub no mus koj txhob hu xov tooj tuaj rau kuv lawm nawb Pov. Koj twb muaj koj ib tug uas zoo tshaj kuv os. Es koj tsis txhob hu xov tooj tuaj dag dag kuv lawm, es kuv twb ua tau ib siab tsis nco koj lawm os. Hnub no thov koj tsis txhob muab wb txoj kev hlub rov qab los hais, ua chaw tu siab lawm xwb os Pov. Yav tag los ces cia tag mus nawb mog. Ces kuv txawm muab xov tooj tua lawm. Ces Pov siab tsis hwm, Pov txawm rov qab hu tuaj rau kuv los kuv yeej tsis teb Pov li lawm. Suav txij li hnub ntawd los Pov tseem haj yam hu xov tooj rau kuv heev tshaj qhov qub lawm thiab, ua rau kuv cheem tsis tau kuv tus kheej, vim yog kuv tseem hlub Pov thiab kuv tseem nco Pov heev li. Kuv tau nrog Pov tham ntau tsav ntau yam txog ntawm wb. Pov tau hais rau kuv hais tias, Ntxhi, ces kuv yuav nco koj ua luaj li os Ntxhi. Koj puas kam cia kuv rov qab tuaj ntsib koj dua ib zaug ntxiv os Ntxhi? Kuv hais rau Pov hais tias, koj twb muaj poj niam lawm ne, ntshe koj dag kuv xwb, koj yeej tsis nco thiab koj yeej tsis hlub kuv li yav tag los lawm os Pov. Koj tsuas yog lam dag kuv thiab siv kuv siab lawm xwb puas yog? Hais txog txoj kev hlub thiab txoj kev nco, kuv tseem nco koj tshaj qhov koj nco kuv os Pov. Vim kuv yog tus uas koj muab tso pov tseg, kuv txawm yuav tu siab npaum twg los koj twb tsis paub txog. Koj niam mus nrog luag lub neej luag ntxhi rau kuv ntsia, koj puas paub tu tu kuv siab li os Pov? Yog kuv tuag tau ntshe kuv twb tuag lwj ua av tag lawm os Pov. Pov hais rau kuv tias, kuv yeej paub zoo os Ntxhi, kuv tau ua rau koj tu tu siab rau kuv lawm, thiab kuv yeej paub hais tias kuv ua rau koj mob siab heev li os. Txhua yam no yog tim kuv xwb os Ntxhi, tab sis tsis yog koj ib leeg thiaj li mob xwb, kuv los yeej mob ib yam thiab os Ntxhi. Ntxhi, kuv txawm yuav hais npaum li cas los koj yeej tsis ntseeg kuv li os. Koj tsis yog kuv ces